Musica Musica è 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 il conto che stessi ha fatto già si un'occhia si un'occhia d'occhia ok, tutto ciò che stai lancio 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 uuh, ada sinyal sinyalnya sangat kuat usbio track sutrec sutrec E tu mas bro, alon alon ai, alon alon Liat dulu, liat dulu Liat mas bro ya, ini ikan pesayangan mas bro ya Oh mantap Kita akan Panin Pompannya Ini mas bro Pompannya celedat Lumayan lalapan, udah bisa beli mas bro ya Iya Ini gak adik Modal tepung crispy, udah lalapan nanti malam mas bro ya Udah lama Kemarin kameramennya lalapan di sini Masih mati Kami buka ini mas bro, patein mas bro, bantuin mas bro Lu aja kalau bisa Ya tamu dari ST Angat Fishing Su, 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 trak, patra dengan mas bro Dimana mas bro? Berat sana mas bro Di kiri itu Iya di kiri-kiri mas bro Mantap Su, trak di mas bro? Sini mas bro Masih Hati-hati mas bro Kita coba lagi mas bro oh su trec d'accusa pake lama awas mas bro hati-hati ada lele lokal mas bro siungan taig lagi mana itu udah stiangat mas bro ada muncing udah mau ikan itu mas bro ini ses masih sama mas bro ini mas bro mantul bang rambutnya model apa rambutnya yuk lanjut lagi mas bro ini mas bro lanjut lagi mas bro kita hangat ke sini juga mas bro ya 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 Grazie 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 La Bra Inona Stratta rossi, te basero oh oh drag mas bro super laggi Sippo! è la è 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